Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Me 2025, buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog bagi ókkolor karwai Rohingyare Arkanot tákito nodibar. Mousumor abohawar dhaáiyor torfóttun aros moómikká tuwán óito saádde íbattún Bangladec edde Bormar manúicoré húciyari tákibo. Bidecór hóbor. Pakistánor Praim Ministar edde Iranor Suprim Lidar Ayatullah Khameneir boithók Gazar manúic ókkolóre basailói Israilor hókumotóttun jinosaid goijjé dé yíanor ekcén loi zaibar. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan State ot mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagir torfóttun din bodin Arkanor bácinda Rohingya Musolman ókkolóre kún hórafi zulúm ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti endilla Monrut mazé uggúa Rohingyar zimmadar zibár nam U Enam íbaré honókkan hosúri sára zalem terrorist Mog bagi ókkole tarár gañthit mazé dóri loi zai bicí mairdóir goijjé dé yíanor fúañti endilla aró bekosúri manúic ókkoloreyó Rohingyar hátiyar dóijje dé parthi ókkolói taalukot asé buli hoi manúic ókkolóre dóri loi zai zulúm ógaira gorí endilla ziyólot mazé rakí hána fina nodi bicí mairdóir gorér buli hoi uggúa manúicor torfóttun Arkan Tribunot mazé hoiyé. Bangladec edde Bormar doriyar sáidottún tuwán uggúa baái zaibor asé buli hoi mousumor abohawar dhaáiyor torfóttun hoiyé. Bangladec edde Bormare húciyari goijjé dé yíanor fúañtiyoré tuwán íbaye Bormar sáidottún becá-becí luksán gorí zaibou dé endilla dahá zadde zaga ókkolór nam dóijje dé Arkan State, Yangon, Mandalay, Tanasari, Sagaing endilla aró oinno oinno cóor ókkolót mazéyó bicí zóredde boiyar baáit fare buli hoiyóre manúic ókkolóre húciyari goijjé dé yíanor fúañtiyoré endilla doriyar sáid loiyódde murafera sáidot mazé asé dé manúic ókkolóre húciyari tákibolla aros goijjé dé yíanor fúañtiyoré moómikká 30 tarík foijjonto tuwánor abohawa tákibo buli hoi mousumor abohawar dhaáiyor torfóttun Bormar manúic ókkolóre edde Bangladecór manúicoré húciyari goijjé dé yíanor fúañtiyoré Bangladecór Cox's Bazar rifujir kemot asé dé manúic ókkolóttun becá-becí húciyar tákon zoruri buli hoi CPP torfóttun hoiyé. Geilde 26 tarík cómbar din Pakistánor Praim Ministar Shahbaz Sharif Iranot vizit goijjé dé íbat mazé Iranor Suprim Lidar Ayatullah Ali Khamenei loi Iranor rajdán Teheranot mazé uggúa mitin goijjé dé íbat Indiyar torfóttun din bodin Pakistánor uore noya elzam ókkol di endilla Pakistánor ékultún terrorist ókkole faraiyóre Indiyat mazé hámla gorér buli hoi duniyair dec ókkolóre buzái aiyér dé yíanoré Pakistánor Praim Ministaror torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti endilla Iranor Suprim Lidar Ayatullah Ali Khameneir torfóttun hoiyé dé Israilor zalem hókumotor torfóttun 1.5 bosór foijjonto Gazar bekusúri manúic ókkolór uore kún hórafi zulúm ókkol gorí jinosaid gorí aiyér dé yíanor fúañtiyoré endilla 54,000 foijjonto manúic cóhid goijjé dé yíanor cáñzadi ekcén loi zaibolla edde Gazat larái bondó goríbolla duniyair muslim dec ókkolóttun ekcáñte mili hás gorí za foribó hoi aros goijjé dé yíanoré Iranot Teheran Timeser midiyar torfóttun hoiyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.